S waṭas n usirem akked tayri, s kra yellan d aḥulfu lɛali, s wul zeddigen yeṣfan am waman n tiqqit, i kunwi, i kunemti, i wid i iteddun deg ubrid n tnaṣlit, i iḥemmlen tajaddit, ad wen-d-iniɣ azul s teqbaylit. Syin akkin, ad wen-d-iniɣ s tezmert imekli-nwen, lmend n wayyur n Remḍan, Remḍan amerbuḥ aseɛdi fell-awen, i kunwi akked twaculin-nwen. Nessaram d win ara d-yawin lxir d lehna, si lǧiha-w ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert. Nessaram neɣ nettmenni daɣen tujjya s lemɣawla i yimuṭan, ṛṛeḥma i wid yemmuten, tuɣalin n tegmat neɣ n tdukli i iɣaben gar medden di tmetti n wass-a, s usḥissef d ameqqran imi d-yella waya, maca nessaram ad d-ilin wussan n lxir d lehna sya ɣer zdat. Tavidyut n wass-a, neɣ live n wass-a, neɣ ahat asrid n wass-a i d-xedmeɣ, xedmeɣ-t i wakken ad d-mmeslayeɣ cwiya ɣef usefru i xedmeɣ, targit, ad d-ssegzuɣ neɣ ad d-ssefhameɣ s umata kan akka kra deg-s, axaṭer ur ɣ-d-ikeffi ara lweqt i wakken ad t-id-nessegzu merra. Ad d-nessegzu aḥric d amecṭuḥ deg-s, neɣ ma yella nessaweḍ ad d-nessegzu deg-s azgen, i wakken kunwi neɣ kunemti i d-ismeḥsisen, i d-ittnezzihen, ad fehmen neɣ ad gzun yid-neɣ anamek n usefru-agi. Ɛla kulli ḥal, nezmer ahat ad d-nini tuget n wayen i yellan deg usefru-agi, yezmer ad t-yegzu umdan mi ara s-isel di tikkelt tamenzut. Yezmer ad t-yegzu umdan s tmuɣli nniḍen, ma iḥewwes ad yegzu kra n wawalen seg-s, neɣ ahat yezmer ad t-yegzu umdan ma yella sfehmeɣ-t-id, axaṭer lḥaǧa neɣ taɣawsa uriɣ-tt nekki, ahat zemreɣ ad d-ssegzuɣ ugar. Mebla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad d-ssegzuɣ asefru-agi, ad nexdem cwiya seg-s. Urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran, fell-aɣ tbeddel tallit, deg-neɣ ulac win yennuɣnan. Ad nebdu kan si tazwara, urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran. Fell-aɣ tbeddel tallit, deg-neɣ ulac win yennuɣnan. Mi ara nmuqel ɣer tefyirt neɣ la phrase tamenzut, urgaɣ tamdanit tessa-d. Urgaɣ tamdanit tessa-d. Daya amdan neɣ win i d-iheddren, xas ulamma mačči d nekki, ahat d amdan nniḍen, urgaɣ tamdanit tessa-d. Mi ara d-nini urgaɣ, lḥaǧa i yellan d targit. Mi ara d-nini urgaɣ tamdanit tessa-d, daya deg usefru-ayi, targit-ayi mačči d targit kan ad tt-id-neḥku, asentel d ayen yekfa wawal fell-as. Maca dayen mi ara d-nini urgaɣ, ilaq ad nefhem d akken ssarameɣ, s unamek nniḍen. Ssarameɣ neɣ ttmenniɣ, yeɛni lḥaǧa-nni bɣiɣ ad tili, mačči d targit kan akka. Mi ara d-nini urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran. Mi ara d-nehder ɣef temdanit s tutlayt taɛrabt, neqqar-as linsaniya, l'humanité s tefransist. Urgaɣ tamdanit tessa-d, lmeɛna-s, ma yella nessaram tamdanit ad d-tessu, neɣ nettargu i wakken ad d-tili temdanit, lmeɛna-s deg tilawt atan ulac-itt, tɣab. Daymi s-nniɣ urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran. Yeɛni mi d-tessa temdanit gar medden tger iẓuran, yeɛni treṣṣa gar wulawen neɣ gar leɛqul n lɛibad. Tuɣal d allal ssexdamen-tt lɛibad, yeɛni d tamdanit. Ma yella tella temdanit, ad tili ṛṛeḥma, ad yili umsamaḥ, ad tili tayri, ad tili tdukli, ad ilint waṭas n tɣawsiwin lhant, axaṭer cuddent merra ɣer temdanit. Urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran. Fell-aɣ tbeddel tallit, deg-neɣ ulac win yennuɣnan. Fell-aɣ tbeddel tallit, lmeɛna-s nella deg yir tallit, mi d-tessa temdanit nuɣal ɣer tallit icebḥen, xir n tallit ideg nella. Deg-neɣ ulac win yennuɣnan. Lmeɛna-s uɣalen lɛibad ur nnuɣnan ara, uɣalen ferḥen, yekfa leḥzen, yekfa usḥissef, tres-d talwit lakked lehna. Urgaɣ tamdanit tessa-d, gar-aneɣ tger iẓuran, fell-aɣ tbeddel tallit, deg-neɣ ulac win yennuɣnan. I d-yeqqimen di ccer d awal kan, gar medden d ayen yenfa, seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. I d-yeqqimen di ccer d awal kan, gar medden d ayen yenfa, seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. D aya, ad t-id-nessefhem kan s ttawil. I d-yeqqimen di ccer d awal kan. Lmeɛna-s, uqbel ad d-tessu temdanit, yella ccer deg wawal akked tigawt. Deg wawal akked tigawt. Yeɛni di lhedra akked l'action. Yeɛni medden heddren s ccer, si tama nniḍen xeddmen ccer s yifassen-nsen. Yeɛni yella deg tilawt, yella deg la réalité. I d-yeqqimen di ccer d awal kan gar medden d ayen yenfa. Tura imi d-tessa temdanit, nessaram ad d-tessu temdanit gar lɛibad, linsaniya akken d-nniɣ. Tura imi i d-tessa temdanit, yekfa ccer, yeqqim-d wawal kan. Yeɛni uɣalen heddren medden fell-as d awal kan. Lmeɛna-s d ayen i yellan deg yizri, di le passé, d ayen iɛedda. Tigawt-is temmed, tfuk, temmut. I d-yeqqimen di ccer d awal kan gar medden d ayen yenfa. Yeɛni yenfa. Yenfa tura amdan ad yexdem ccer i umdan nniḍen, neɣ amdan ad yexdem ccer i baba-s, neɣ i gma-s, neɣ i lǧar-is, neɣ i ɛemmi-s, neɣ i xali-s, yeɛni yeqqim-d d awal kan. Xas ulamma yeqqim-d d awal, maca tigawt neɣ l'action, win ara ixedmen ccer, yekfa. Seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. Seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. D aya ad negzu uqbel ad d-tessu temdanit daɣen, imdanen mi ara d-inin awal, ad d-ssufɣen yir awal deg wulawen, ad d-inin yir lhedra, ad d-regmen gar lɛibad, ulac awalen icebḥen, ulac lemqadra, ulac lmeɛna, ahat ulac awal ẓiden gar yimdanen. Tura mi d-tessa temdanit, yetteffeɣ-d wul, yetteffeɣ-d wawal seg wul, axaṭer awal lɛali-t neɣ diri-t yetteffeɣ-d seg wul, axaṭer qqaren-d ayen yellan deg wul yesbanay-it-id yiles. Tura nenna-d seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. Lmeɛna-s, tura mi d-tessa temdanit, tamdanit mi d-tessa, tessazdeg ulawen n yimdanen, terra ulawen d izedganen, uɣalen heddren s wawal lɛali. Seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ, yeṣfa. Ad d-yeffeɣ yecbeḥ, lmeɛna-s d awal lɛali, yeṣfa, d win i d-yekkan seg wul, yeɛni ulac lexdeɛ seg-s, neɣ ahat nnifaq akken qqaren s tutlayt taɛrabt. Ɣer da ad kfuɣ tavidyut-iw, ssarameɣ lliɣ d win fessusen fell-awen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt mi d-tesmeḥsem. Ncallah deg wussan i d-iteddun ad nkemmel asegzu n usefru, axaṭer ɣezzif akken i wen-d-nniɣ, d yiwen usefru i yellan, d win i yellan d aɣezfan gar yisefra i xedmeɣ, ula d lmeɛna-ines neɣ anamek-is ɣezzif. Aql-aɣ nsegza-d sin neɣ tlata wawalen, ahat neṭṭef ugar n 10 dqayeq neɣ ur yewwiḍ ara. Ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert. Remḍan aseɛdi, ayyur n lxir d lbaraka fell-awen, ncallah. Ur tettut ara kan, yelha leɛbed neɣ yelha umdan ma ifares tagnit n ccehrayen n Remḍan di ṭṭaɛa, lakk d lxedma n lɛali, d wawal yeṣfan, akked wayen akk iḥemmel Sidi Ṛebbi, akken neqqar, aɣ-ibeɛɛed Ṛebbi ɣef wayen issezɛafen Illu, u aɣ-iqerreb ɣef wayen ur t-nessezɛaf ara. Aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, deg ubrid n ṭṭaɛa. Wen-d-iniɣ tanemmirt imi d-tessemḥessem ar da. Timlilit deg tvidyut i d-iteddun, ncallah. Ǧǧiɣ-awen tazmert d tumert, ǧǧiɣ-awen lehna. Wen-d-iniɣ tanemmirt, tudert i teqbaylit.